Na murze pojawia się nam kolor z prawej strony i kolor z lewej strony. Dookoła chłopaki biegnijcie, w truchcie biegają kolory, czyli odpowiednio niebieski, tutaj mamy żółty, czerwony i zielony. Moim zadaniem jest zagrać do Maćka, odegrać do Maćka, gram, popatrzeć w lewo lub w prawo jaki kolor, świeci mi kolor czerwony i szukam kolor czerwony, cyk, gram do czerwonego, czerwony wchodzi na moje miejsce i teraz jest czerwony, a my cały czas tutaj i zmieniamy się, no. On patrzy w lewo, w prawo, skanuje, tak? I jaki kolor mu się pojawia na tych murach, taki kolor musi wybrać, no. Jest. Czyli patrzymy w lewo, w prawo na mur, gdzie znajduje się światełko, które decyduje do jakiego zawodnika gram. A tutaj zawodnicy są cały czas w ruchu, czyli nie skanujemy tylko światełek, tylko skanujemy światełka i zawodników, którzy cały czas się przemieszczają.